le Christ le libérateur, que la terre au ciel répondent d'une voix, d'un même cœur. Il est né le roi du monde, le Christ le libérateur, que la terre au ciel réponde d'une voix, d'un même cœur. Dans les tables misérables, contemplez ce nouveau-né à la terre, au mystère, Dieu lui-même s'est donné. Peuple de Dieu au bout des ondes, soyez sans crainte, car voici, je viens vous annoncer une bonne nouvelle, qui sera une grande joie pour tout le peuple. Il vous est né aujourd'hui, dans la ville de David, un sauveur qui est le Christ Seigneur. C'est par ces versets 10 et 11 de l'évangéliste Luc, chapitre 2, que nous vous saluons fraternellement. Mais elle était la plus jolie dans ce coin de la Galilée, au bord du lac Magdala. On dit qu'elle vendait sa beauté à tous les hommes qui passaient. Elle devenait une poupée entre leurs bras à Magdala. C'était Marie-Madeleine, belle comme une sirène, mais qui vivait depuis toujours, sans rien connaître de l'amour, sans rien connaître de l'amour. Jésus est passé dans sa vie et brusquement tout a changé quand il a regardé Marie ce matin-là à Magdala. C'était bien la première fois que quelqu'un lui parlait d'amour en lui offrant l'immense joie d'un cœur à cœur à Magdala. C'était Marie-Madeleine, belle comme une sirène, mais qui vivait depuis toujours, sans rien connaître de l'amour, sans rien connaître de l'amour. Bien-aimés, lisons pour ce matin l'épître de Paul aux Romains chapitre 13, versets 11 à 14. Romains 13, 11 à 14. Vous savez en quel temps nous sommes. Le moment est venu de vous réveiller de votre sommeil. En effet, le salut est plus près de nous maintenant qu'au moment où nous avons commencé à croire. La nuit est avancée, le jour approche. Rejetons donc les actions qui se font dans l'obscurité et prenons sur nous les armes qu'on utilise en pleine lumière. Conduisons-nous honnêtement quand il convient à la lumière du jour. Gardons-nous des orgies et de l'ivrognerie, de l'immoralité et des vices, des querelles et de la jalousie. Revêtez-vous de tout ce que nous offre Jésus-Christ le Seigneur et ne vous laissez plus entraîner par votre propre nature pour en satisfaire les désirs. Frères et sœurs au bout des ondes, nous sommes dans la fièvre de la commémoration de la naissance de Christ Jésus. Faisons quelques réflexions
sur cet événement. La naissance de Christ est un grand signe pour nous les chrétiens. Et pour les non-croyants, une fête familiale pour ceux et celles qui en ont encore, ou une fête d'échange de cadeaux. La naissance de Christ nous rappelle la nécessité oublieuse de conversion qui nous permet de renaître à la joie et à l'espérance de la rencontre de Jésus qui continue d'être présent au cœur de notre monde. La naissance de Jésus est le mystère de la venue de Dieu parmi nous. Ce n'est pas le boire et le manger. La naissance de Jésus n'est pas seulement l'échange de cadeaux, mais c'est aussi un changement de cœur, un changement de mauvaises habitudes, un abandon des mauvais sentiments. Le Verbe s'est fait chair, dit l'évangile de Jésus-Christ selon Jean, au chapitre 1er. Mais les siens ne l'ont pas reçu. Paul aux Romains, dans son chapitre 13, versets 13 et 14, nous situe davantage en nous invitant à nous dépouiller donc des œuvres des ténèbres et de nous revêtir des armes de la lumière. Frères et sœurs, revêtons-nous du Seigneur Jésus-Christ et n'ayons pas soin de la chair pour en satisfaire les convoitises. Christ est venu. Christ est né. Christ est mort. Christ est ressuscité. Christ est vivant. Christ reviendra. Christ est là. Crions-nous tous les jours. Bien certainement. Rien n'est fait et ne peut se faire sans lui. Réjouissons-nous avec nos frères et sœurs du monde entier. Adorons ce Verbe incarné, un mystère de la présence vivante de Dieu. Amen. Alléluia. Il cherchait un ami quand Jésus est passé. Ce jour-là dans leur vie, toute chose a changé. Il cherchait un ami quand Jésus est passé. Ce jour-là dans leur vie, un soleil s'est levé. Jésus connaissait Matthieu, et Matthieu n'en savait rien. Il est devenu joyeux quand Jésus lui a dit viens. Il cherchait un ami quand Jésus est passé. Ce jour-là dans leur vie, toute chose a changé. Il cherchait un ami quand Jésus est passé. Ce jour-là dans leur vie, un soleil s'est levé. Un jour, Philippe et André ont voulu le suivre aussi. Quand Jésus s'est retourné, ils sont accourus vers lui. Il cherchait un ami quand Jésus est passé. Ce jour-là dans leur vie, toute chose a changé. Il cherchait un ami quand Jésus est passé. Ce jour-là dans leur vie, un soleil s'est levé. Éternel Dieu, notre Père, notre Sauveur, par ta grâce, il t'a plu de nous protéger pendant la nuit qui vient de finir et jusqu'au jour qui commence. Nous nous confions en toi. Nous savons que tu es notre Dieu. Notre avenir est dans ta main sûre. Oui, dans ta main sûre. Nous te bénissons, Seigneur, tu es notre puissant Sauveur. Oui, ton amour pour nous dure à toujours. Éternel, écoute notre voix, nous t'invoquons.
Aie pitié de nous et exauce-nous. Nous cherchons ta face. Ô Éternel, ne nous cache point ta face. Ne nous repousse pas avec colère. Tu es notre secours. Ne nous laisse pas. Ne nous abandonne pas. Dieu de notre salut, Éternel, nous t'en prions. Accepte-nous ta voie, enseigne-nous ta voie. Conduis-nous dans le sentier de la droiture. À cause de nos ennemis, protège-nous. Ne nous livre pas au bon plaisir de nos adversaires, car ils s'élèvent contre nous de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Nous espérons en toi, Éternel, notre Dieu. Fortifie-nous et fortifie notre cœur, et pour que notre cœur s'affermisse en toi. Nous espérons en toi, Éternel. Amen. Je suis le bon berger, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent. Je suis le bon berger, je leur donne ma vie et toute ma tendresse. Chacune de mes brebis reconnaît ma voix. Si je viens en pleine nuit, vite on m'ouvrira. Je suis le bon berger, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent. Je suis le bon berger, je leur donne ma vie et toute ma tendresse. Mais si le portier s'endort dans ma bergerie, les pillards viendront alors voler mes brebis. Je suis le bon berger, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent. Je suis le bon berger, je leur donne ma vie et toute ma tendresse. Mes brebis ne savent pas suivre un étranger. Elles reconnaissent à la voix tous les faux bergers. Je suis le bon berger, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent. Je suis le bon berger, je leur donne ma vie et toute ma tendresse. J'ai beaucoup d'autres brebis loin de cet enclos. Je les conduirai ici avec mon troupeau. Je suis le bon berger, je connais mes brebis et mes brebis me connaissent. Je suis le bon berger, je leur donne ma vie et toute ma tendresse. Recevons la bénédiction de la part du Seigneur. Béni soit l'homme qui fait confiance à l'Éternel et qui place son espérance en lui. Il ressemble à un arbre planté près de l'eau et qui étend ses racines vers le cours d'eau. Il ne s'aperçoit pas de la venue de la chaleur et son feuillage reste vert. Lors d'une année de sécheresse, il ne redoute rien et il ne cesse pas de porter du fruit. Amen. Dans les champs, le berger veille aux approches du matin. Quand la brise à son oreille apporte un écho lointain, et tandis que tout rayonne d'une soudaine clarté,
plus forte la voix résonne au fond de l'immensité. Gloire à Dieu dans l'air aux cieux, paix aux hommes en tout lieu. Le Rédempteur et le Maître qu'attendaient vos cœurs pieux. Dans la crèche vient de naître, gloire à Dieu dans l'air aux cieux.